การประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ เสียงตก กราบ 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 ครับ จะอะไร Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambud Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sīlena bhogasampadā. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. เอาพระเขา เดี๋ยวหลวงพ่อถวายพระอุปกรณ์ เดี๋ยวบริวารพระอุปกรณ์ แต่ว่าบริวารพระธาตุ กลับแล้ว บริวารพระอุปกรณ์ กลับแล้ว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, āsabhaṇāhaṃ, nibbānapaccayo hotu. Yagghe bhante saṅgho paṭijānātu, ayaṃ ekaṃ dvārakoṭṭhakaṃ saparivāraṃ buddhassa pūjanatthāya saṅghassa niyyādema. Sādhu no bhante, ayaṃ buddhassa pūjanatthāya dvārakoṭṭhakassa dānassa ānisaṃso amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya saṃvattatu. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ซุ้มประตูโขง พร้อมกับท่านบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่สงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์แห่งการบูชา แห่งการถวายซุ้มประตู เพื่อเป็นพุทธบูชาของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbe devā anumodantu. Sabbe devā anumodantu. Sabbe devā anumodantu. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ petānaṃ sabbesañca devatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับท่านบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับท่านบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ถ้าท่านวัดใด ขอจงรับทราบ ขอจงได้รับผลบุญ อันสำเร็จโดยการในทานนี้ ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าจะมีความสุข ขอจงได้ความสุขยิ่งไป ตลอดกาลนานเทอญ Paccayaṃ dānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni paccayaṃ dānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kāḷakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ถ้าท่านอยู่วัดที่ใด ขอจงรับทราบ ขอจงรับส่วนบุญ อันสำเร็จด้วยการในทานนี้ ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอจงมีแต่ความสุขยิ่งไป ตลอดกาลนานเทอญ Ca ye bhante santo jānantu ayaṃ paṭhama bhāgo bārasa pāpuṇāti anavasesā bhāgā amhākaṃ pāpuṇāti bhikkhū ca sāmaṇerā ca dvārattayañca yathāsutaṃ parivuccantu. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vinassatu mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo